Na njenom ramenu sam negdje ja, kad je rekla da one predivne noći na mojim grudima je zaspala. Sutra nestala, sve moralo proći, nikad nisam zaboravio. I ovog trenutka sam je video, ide sa tobom i njen je to glas. Tajna je tu, tajna između nas. I hodaš sa njom, pićo, spavaš sa njom. O dečko, kad bi znao, o samo kad bi znao, hodaš sa... Dosta.